Na ivakaro koya sa lako qo, kau sa tukuna oti koya na lako ki na standing committee. Na standing committee ni sa biuta mai na kena sa vakadeitaki na lewa ni qase levu vata kei na kena vakuria tale kina o koya na ka matalia sa vo tiko. Na lewa e sa dodonu me na cuva kece kina na lewe ni lotu Wesele. E tekivu sara vei na italatala. Na italatala ga na sa na basuka, sa na lako sara kina na discipline. Au sa na raica sara tiko ga vei ira kece na liga ni cakacaka me ra muria na lewa qo. Tekivu vei talatala qase, yaco sara vei koya na iliuliu. Ena ivakaraitaki tikotiko ga ni noda dinata na Karisito eda vakabauta. Na lawa oqo, e sega oqo na lawa e lako sara ga na dela ni loloma kei na kena vinakati me maroroi na yago i Karisito, o ira sara ga o ira vakataki ira me bulabula. Sa balavu na kena tauvimate tiko mai na nodra bula. Ka da raica tale ga ni kevaka e dua sa gunu yaqona vakasivia, eda na kila sara tu ga na nona cakacaka vakaitalatala sa leqa tu. Vaka au sa tukuna tiko. Kevaka e tukuna tiko e dua ni gunu yaqona tiko koya ka sega ni leqa na nona cakacaka vakaitalatala, na ka au kaya tiko, ke sa gunu yaqona sivia o koya, e sa na vakaleqa sara na nona cakacaka vakaitalatala. Ia, e rawa ni na vakayagataki tiko na yaqona me vaka na kena, na koya da kaya o keda, na nona vakayagataka e dua na bilo. E sega ni dua na kena leqa na noda raica tiko keda. Na kena ivakarau, o koya na vanua o koya e leqa tiko oqo, na gunuvi vakasivia ka da sa raici ira sara tu era sa kanikani. Ka da sa raica na nodra malumalumu, era gone lalai sara. Vei keimami qo keimami sa qase, era gone lalai sara tiko na muri mai, era sa da raica tale ga na malumalumu. Ka da raica tiko na cakacaka vakaitalatala ena wiliwili ni siga, era vakabula na nodra cakacaka levu. Eda na raica tiko na output era cakava mai o ira kei na nodra cakacaka. Eda na raica vakalevu tiko ira na dau kania na yaqona, era sega ni kaukauwa na nodra cakacaka vakayalo ni vakabula na yalo ni tamata kei na nodra qarava o ira na kena vakayautaki na lotu. E dua na common factor keitou raica tu, e dina ni sega ni tukuni tiko vei ira. Ia koya e tikina bibi kina me ra rogoca na italatala ni sa na vakadeitaki na lewa oqo ena koniferedi. E sa dua na policy ni cakacaka ka na curu kina new constitution, ka dodonu me na muria kece. Ni sa sega ga ni dua e muria, na discipline sa na lako sara ga. Kena ibalebale me qai vakasamataka, ke sa saqata o koya na lewa oqo, na discipline sa lako vua. Ke sa suspend mai o koya na cakacaka ena loma ni tolu na vula, o cei na saumi koya tiko, o cei na qarava tiko na nona vuvale? Ka kece ya me na vakasamataka tu ni dua sa saqata na lewa oqo, e sega ni saqata wale ga, o koya sa vakamavoataka sara ga na nona vuvale, na ka baleta na icurucuru ni luvena, na nona kana na watina, na ka kece ya ena tagutu vua. Ka me na qai raica o koya o cei e vinaka me muria na lewa me bula kina na lotu kei na nona vuvale, se me saqata tiko na lewa ni lotu. Ia, au sa via vakaraitaka tiko ni na sega ni na malumalumu na vakatulewa oqo, ena vinakati me na tauri ka cakacakataki me bula kina na yago i Karisito. Oqo na nodra lomani sara ga na italatala, lomani na lotu, me qaravi vakauasivi na nona lomani tiko na Karisito, me caka tiko na nona lewa ni matanitu ni Kalou. O koya na turaga levu oqo, keda sa qaravi koya vakavinaka, ena basika mai na bula, na bula kalougata ena loma ni lotu Wesele ka na vuabale kei na veisaqati ena noda bula, ena noda vakayataki qele, ena noda qarava na vanua, ena noda qarava na vuli, ka kece eda na cakava ena kalougata, eda sa dodonu o keda ena mata ni Kalou. Ia, na vakamamasu tiko ga coka, me ra yalovinaka na italatala, me ra kua ni ra lomaqa, me ra vakamuria na lewa. Era na bula kina o ira, era na bula na lotu, ka na vakayacori na loma i koya na itaukei ni matanitu ni Kalou. Vei so na italatala era vakayagataka tiko so na tiki ni Vola Tabu, sa lai rogorogo vinaka kina vei kemuni vavakoso. Ia, o ira oqo, ira na tiki ni Vola Tabu, ira me na laurai vata. E dodonu o kemuni na vavakoso mo ni na tukuna tale ga mai. Oqo na tiki ni Vola Tabu eso. Baleta e vinaka meda na raica vata se tiki ni Vola Tabu cava era vakayagataka tiko. Ia, me ra raica vata ga na tiki ni Vola Tabu ya kei na nona, kei na veitiki ni Vola Tabu sa vakaraitaka tiko ya. Na vale ni Yalo Tabu na yagoda. Your body is the temple of the Holy Spirit. Ia na excessive consumption of kava vata kei na smoking, kei na kana tavako, rau sa vakamatea sara tiko ga na yago. Ia, meda na qai justify taka vakacava na vakasama eda kaya tiko vata kei na noda sa vakayagataka tiko na veitiki ni Vola Tabu ya me donu kina lomana. Ia, e dodonu meda na kila tale ga, o Setani sara mada ga, o koya e quote mai na iVola Tabu, sa volai. Ni tukuna na nona, o Jisu e quote tiko mai na iVola Tabu ena gauna rau veivosaki kina kei Setani. Sa volai, mo kakua ni vakatovolei Jiova na nomu Kalou, sa volai, mo vakarokoroko. E tukuna tale ga o Setani, sa volai. Quote tale ga o Setani mai na iVola Tabu. E rawa ni dua tale e quote mai na iVola Tabu, ia na nona motive e duatani tu, me rawa ni justify kina na nona via gunu yaqona tiko ga o koya. Ia na tikina ya na vosa meda na vakaveivakauqeti tiko kina. Ni yalovinaka na italatala, kakua ni da vakayaloqaukauwataki keda, sa vakamalumutaki keda ga me muri kina na cakacaka ni Kalou. Turaga qase levu, ni vosota, ni vakadeitaka taumada, baleta o keimami kece e liu ni vavakoso ga, o keimami kila tiko ga o ira na italatala. Sa veitalanoataka tu na lewe ni lotu. Au sa qai rogoca tiko nomuni vakamacala qo ki na siga dina taucoko. Ia, sa oka tale ga ki na lewe ni lotu Wesele. Lewe ni lotu Wesele sara. Qo na kena, na vakatavako me sa kua ni vakayacori. Na vakatavako me sa kua ni vakayacori, na kena maroroi na yagoda. Ia, o kei ira na, o ira, ia, me matata, e? Me matata na vakatavako. Me sa kua sara ni vakayacori baleta au tukuna tiko na siga dina, ni sa dua e siga dina sa solia na nona bula vua na Turaga. Au sa solia na yagoqu kei na yaloqu sa nona. Kena ibalebale na ka me lai cake na yagoqu kei na yaloqu me lewa na Turaga. Ia e dua na ka e vakayacori tiko kina na nona bula oqo, kei na yago oqo, na tavako vata na yaqona, e vakamatea sara ga na yago ya. Ena veisagasaga tiko kina kei koya na itaukei ni yago kei na yalo. Ia, ena vuku ni tikina ya, e binding sara ga na tikina oqo. Vei keda taucoko na sa siga dina, e vakatabui sara ga vei keda oqo meda kania na tavako. O koya na uasivi kina me na kaukaua tiko me na caka na vuli me ra kila o ira na ca. Na ka e tu ena loma ni tavako ka vakacacana na bula. Ia ni sa vakacacana na bula, sa vakaleqa tale ga na vale ni Kalou. Me ra na kila kina o ira na vinaka me ra vulica na ca ni tavako kei na yago. Ni ra sa kila, me ra sa qai kila kina na kena bibi na lawa koya, na ivakarau koya e vakadavora tiko na lotu Wesele me maroroi kina na nodra bula. Ka sega wale ga ni ra sa vakasaurarataki me ra kakua ni vakayagataka na tavako ena lawa ga ni, ena vakasama vakalotu. Ia vei ira sara ga me ra raica rawa. They must see and they must be convinced in order to commit themselves to not smoking, quit smoking. Vinaka Reverend Doctor Tuikilikila, ni vosota, o kemuni ni sa dede toka ina lotu. A kau mai vei na vosa oqo na luvanidai? Au sega ni kila sara ga se lako mai vei. Na ka ga au kila ni na tai qo, qo me na neketai ga, kei na neketai qo e sega ni ka vakavanua. Na ka ga eda kauta mai na lotu. E rairai da vakavanua o keda ga na lotu. Ia sega ni tu na constitution se dua na yavu vakaivolatabu ni luvanidai. Qo e dua beka na ka ga na practice ka ra cakava beka na qase so ena loma ni lotu. Ni dau luva ga kina na nodra neketai na dauvunau. Ia qo au tukuna tiko, e sega ni tovo lotu, sega ni tovo vanua. E tovo, kena vosa ca, e tovo kai loma qo, e tu kai loma. Me biu laivi ga. E baleta na vakaleqa na noda bula na qase ni lotu.